karon, may hapon, maulanong kahaponon mga ka-brothers. O medyo lami kay tungisi karon no, mga palangga. O big shout out nimo diha, ma'am. Ma'am Janet Dilatado Nunez. Ma'am, salamat kayo sa inyong pagpalupad og star diri nako ha. Salamat kayo, ma'am, ug sa ganahan mong masinda ni ma'am og star. Bisitahay ang kuan page na sa taas ra. Ug salamat kayo, legit kayo na mga brothers atong suportahan ug magsinuportahay ta. Ma'am Janet, salamat kayo sa inyong pagpalupad og star diri nako. Og napakuno na sunod, paabot ra. Salamat, ma'am. Og happy farming. May hapon ka na to. O God bless. God bless nimo diha, ma'am, sa imong pagpalupad og star. Salamat kayo.